Hola, ¿qué tal? Hoy vamos a continuar con el entrenamiento del oído en el componente semiológico para el estudiante de medicina. El objetivo de estos audios es brindar herramientas para adquirir o capaz mejorar las habilidades y las destrezas que por ahí quedan un poco en el aire durante la formación o las rotaciones en el ambiente clínico. Auscultación. La auscultación del abdomen es un método sencillo y se realiza apoyando la membrana del estetoscopio sobre la pared abdominal, con el paciente respirando lentamente, o se le puede solicitar que haga unos periodos breves de apnea. En condiciones normales se escuchan los ruidos hidroaéreos, o también llamados borborismos, que son suaves, continuos, con una intermitencia de 5 a 30 por minuto, y estos no se acompañan de dolor. A veces se oyen a la distancia producidos por la movilización del contenido líquido gaseoso del intestino. Cuando aumenta el contenido gaseoso por la ingesta de gas o alimentos fermentativos, los ruidos hidroaéreos son más intensos y frecuentes. Acá podríamos estar hablando de meteorismos, que serían una variación de estos ruidos intestinales. En las gastroenteritis agudas alcanzan su máxima intensidad en los momentos de dolor en el cólico intestinal, por un ejemplo. Los ruidos hidroaéreos son muy variables de un momento a otro, por eso la auscultación debe durar más de 5 minutos e incluir todos los cuadrantes abdominales. Se requiere de gran experiencia para interpretar los ruidos peristálticos. También acá cabe aclarar que no solamente en el momento de la auscultación nos vamos a centrar en lo que sería la motilidad intestinal. Acá también podemos examinar el componente vascular, es decir, que nos vamos a encontrar posiblemente en un examen físico con la presencia de soplos abdominales. Recordemos que en la semiología del abdomen, la secuencia de pasos cambia respecto a la utilizada en otros sistemas. Es acá que radica la importancia de estos pasos. Rápidamente los vamos a nombrar y son los siguientes: inspección, la auscultación, la percusión y la palpación. La palpación de último porque en un ejemplo hipotético de un abdomen agudo, lo que menos se quiere es que a raíz de la introducción de maniobras de palpación se aumente la irritación y la defensa del abdomen o, digamos en este caso, el cuadro clínico que presente el paciente. La auscultación es valiosa en los casos de distensión abdominal en los cuales se sospecha de ilio. La presencia de ruidos hidroaéreos de lucha, que serían intensos, prolongados, acompañados de dolor, reafirman la presencia de un ilio mecánico, en tanto que la ausencia de ruidos o silencio abdominal indica un ilio paralítico. Resumiendo, en la auscultación abdominal, los elementos que se evalúan mediante el mismo procedimiento son los siguientes: los ruidos hidroaéreos, los soplos, los frotes y el murmullo venoso.